Базарбай Өмірбеков ағамыздың анасына арнап жазған анаға арнау термесін қабыл алыңыздар. Ағайын, бұл термені арнадым аналарға, анасын сағынбайтын бала бар ма? Анамды сағынғанда қалам ұстап, қағазға жазбасыма ешара бар ма? Жүргенде алдымызда аңдамаймыз, көз жазып қаламау деп ойламаймыз. Балалық пен еркенікке бой алдырып, анамыз ақыл айтса тыңдамаймыз. Өмірге келгендердің бәрі керуен, өмірін сүріп кетер өлшеп берген. Анаңды тіршілікте сыйла дейді, сұрасаңыз қариядан көпті көрген. Анаңды тіршілікте сыйла дейді, сұрасаңыз қариядан көпті көрген. Жастарғай, кейінгі бір ой тастайын, жазудан ана жайлы мен қашпайын. Жазғанымды көпшілік дұрыс десе, дастанды ана жайлы мен бастайын. Ана деген ардақты атығандай, ол үшін қиятын шыбын жандай. Бұрынғы кеткенізбен кетіп жатыр, кешегі жүргендердің бірі қалмай. Дүниеге келгеннен соң кету парыз, ақ сүтін ақтап кетсек болмай қарыз. Алаңсыз жүргендердің бірі менім, әттең ай деп кеткен соң ой қаламыз. Алаңсыз жүргендердің бір менем, әттең ай деп кеткеннен соң ой қаламыз. Есімде есейсем де жас баладай көруші еді, тағамның таңдаулысын беруші еді. Келдің ау шаршап балам жұмыстан деп, алдыма барын әкеп төгушедей. Білмеймін не көрсеттім сол анаға, борышым жетерліктей бір балаға. Борышын өтеу қиын дейді халқым, арқалап Мекке барған адам бар ма? Әзірше осы болар анам саған, арнауыма ана жайлы қайт оралам. Ендігі қолдан келер барым осы, әруағыңды тербетіп тұрар балаң. Ендігі қолдан келер барым осы, әруағыңды тербетіп тұрар балаң.